La pluie s'abattait sur les ruelles étroites de Gracia comme une malédiction divine, transformant les pavés en miroirs brisés où se reflétait la fureur d'Amy. « Tu n'es pas ma fille. Pas comme ça !» avait hurlé sa mère. Les mots claquant plus fort que les gouttes qui fouettaient le visage de la jeune femme de 25 ans. Et dans ce chaos, Amy avait fui. Le cœur en lambeaux. Ignorant que ce soir-là, à Barcelone, tout allait basculer vers l'inexorable. Amy courait sans but, ses baskets glissant sur les flaques, le goût salé des larmes se mêlant à l'eau froide qui ruisselait sur ses lèvres. Gracia. Ce quartier bohème aux façades colorées et aux cafés enfumés, lui avait toujours semblé un refuge, un cocon de liberté volé aux ombres de son enfance. Mais ce soir, il n'était plus qu'un labyrinthe hostile, où chaque ombre semblait murmurer les reproches de sa mère. L'homosexualité. C'est une abomination. Une maladie que je n'ai pas su éradiquer en toi. Les mots résonnaient encore, lancinants, comme un écho venu des murs ocres du petit appartement familial, niché au cœur de ce quartier qui avait vu naître tant de passions interdites. Elle s'arrêta enfin, essoufflée, adossée à un mur tagué de déclarations d'amour anarchiques. Son téléphone vibrait dans sa poche, mais elle n'osa pas répondre. Calista. Sa Calista. Cette femme de 26 ans aux yeux sombres comme la nuit méditerranéenne, qui avait su, d'un simple regard, fissurer les chaînes invisibles qui l'entravaient. Elles s'étaient rencontrées 6 mois plus tôt, lors d'une exposition d'art contemporain dans une galerie cachée de l'Eixample. Calista, avec ses cheveux noirs ondulés cascadant librement sur ses épaules, et son sourire espiègle qui illuminait les toiles abstraites, avait tendu une main gantée de cuir fin à Amy, alors figée devant un portrait de 2 amantes enlacées sous un ciel orageux. « Cette peinture te ressemble ?» avait-elle murmuré, sa voix un velours chaud teinté d'un accent andalou chantant. Elle parle de tempêtes intérieures, mais aussi de lumière qui perce les nuages. Depuis ce jour, leur amour s'était tissé comme une tapisserie fragile, faite de promenades main dans la main le long de la Rambla, de nuits volées dans des petits hôtels de la Ribera, où les draps sentaient la lavande et le sel marin. Calista était arrivée à Barcelone pour fuir les chaînes d'une famille conservatrice de Séville. Et Amy y avait vu un miroir de sa propre rébellion. Elle partageait des dîners improvisés de paella et de vin rouge, riait des touristes égarés, et dans l'intimité de l'appartement de Calista un loft aux murs de briques apparentes, décoré de photos en noir et blanc. Elle s'aimait avec une tendresse qui effaçait les doutes. « Tu es mon phare dans cette mer déchaînée », chuchotait Calista en traçant des cercles sur la peau d'Amy, sous les couvertures emmêlées. Mais Amy n'avait jamais osé parler à sa mère de Calista. Isabelle. Cette femme de 50 ans aux cheveux grisonnants sévèrement noués en chignon, était un pilier de la paroisse locale, une veuve qui avait élevé sa fille unique d'une main de fer drapée de prières. Le père d'Amy était mort quand elle avait 10 ans, emporté par un accident de chantier, laissant derrière lui un vide que sa mère avait comblé par une dévotion farouche à la Vierge et à des valeurs immuables. Les femmes sont faites pour les hommes, pour la famille, pour Dieu, répétait-elle souvent. Ses yeux bruns, si semblables à ceux d'Amy, durcis par une peur viscérale du monde moderne. Amy avait grandi dans l'ombre de ses certitudes, apprenant à cacher ses premiers émois pour une camarade de classe, puis pour une professeure d'art aux courbes douces. À 18 ans, elle avait fui la maison familiale pour un petit studio à Gracia, prétextant des études en design graphique, mais en réalité pour respirer librement. Ce soir-là, tout avait éclaté par accident. Amy était rentrée plus tôt que prévu. Trempée par l'averse,
pour découvrir sa mère fouillant dans ses affaires. Une photo était tombée d'un tiroir, elle et Calista, enlacés sur la plage de la Barceloneta. Le soleil couchant peignant leur visage en or. Isabelle avait pâli. Puis hurlé. Ses mains tremblantes serrant l'image comme un poison. C'est quoi ça? Qui est cette femme? Tu me dégoûtes. Amy. Tu salis notre nom. Notre sang. Les mots avaient fusé comme des coups de fouet. Et Amy, pour la première fois, avait riposté. C'est l'amour. Maman. L'amour que tu n'as jamais connu après papa. Calista est ma vie. Mais Isabelle n'avait rien entendu, elle avait jeté la photo au sol, la piétinant sous son talon, et ordonné à sa fille de partir, de ne plus jamais revenir. Amy pleurait encore quand son téléphone sonna de nouveau. Cette fois, elle décrocha, la voix brisée. Calista. Ma mère sait. Elle me hait. De l'autre bout de la ligne, la voix de Calista, chaude et ferme comme un câlin, la ramena à la surface. Viens chez moi. Mi amor. Tout de suite. On affrontera ça ensemble. Amy hésita. Le cœur battant au rythme de la pluie qui redoublait. Gracia n'était qu'à 10 minutes à pied. Mais chaque pas lui semblait un pas vers l'abîme. Elle se mit en route. Les rues se muant en un dédale de souvenirs, le marché où Calista lui avait offert une écharpe rouge pour son anniversaire. Le bar à tapas où elles avaient partagé leur premier baiser. Timide et électrique. Sous les guirlandes de lumière festive. Arrivée devant le loft, elle frappa faiblement. Et la porte s'ouvrit sur Calista. Enveloppée dans un châle de laine. Les yeux emplis d'une tendresse infinie. Sans un mot. Elle l'attira à l'intérieur. Refermant le monde dehors. L'appartement était un havre, des bougies vacillantes diffusaient une lueur dorée. Et l'air embaumait le teint et l'origan d'un ragoût mijotant. Calista la déshabilla doucement. Frottant ses cheveux mouillés avec une serviette. Murmurant des mots doux en espagnol mêlés de français, un héritage de ses lectures de Proust. Qu'elle affectionnait. Ne crains rien. Amy. Ton amour n'est pas un crime. C'est une grâce. Elles s'assirent sur le canapé usé. Un verre de vin à la main. Et Amy déversa tout, les cris. Les larmes. La photo piétinée. Calista écoutait. Sa main serrant celle d'Amy. Ses doigts fins entrelacés comme une promesse. Ma famille à moi. Ils m'ont renié aussi. Quand j'ai avoué pour Sofia. Mon premier amour. Mais regarde-moi, je suis entière. Et avec toi. Je suis plus que ça. Nous sommes plus que ça. Elle se pencha. Effleurant les lèvres d'Amy d'un baiser salé. Lent. Qui chassa un instant les ombres. Dans cette étreinte. Le monde s'effaça, il n'y avait plus que leur souffle mêlé. La chaleur de leur corps pressés l'un contre l'autre. Et le murmure des vagues lointaines de la mer. Comme un écho de leur passion naissante. Mais la nuit ne fut pas paisible. Vers minuit. Un coup violent à la porte les fit sursauter. Calista se leva. Méfiante. Et entrebâilla le battant. Un homme se tenait là. Le visage buriné par l'âge. Une moustache grise et un air faussement affable. Je suis le père de Lola. Grogna-t-il. Les yeux injectés de colère. Lola? Amy sentit son estomac se nouer. Lola était une ancienne amie de Calista. Une liaison brève et tumultueuse d'il y a 2 ans. Qui s'était terminée en cris et en promesses brisées.
Calista m'a tout dit pour vous deux. Des dépravés. Ma fille est innocente. Mais vous. Vous corrompez tout. L'homme tenta de forcer la porte. Mais Calista la referma d'un coup sec. Verrouillant le pêne. Partez. Appelez la police si vous voulez. Mais ne touchez pas à nous. Le cœur d'Amy cognait comme un tambour. Elle se recroquevilla sur le sol. Les visions de sa mère se superposant à cet intrus, même haine. Même mot venimeux. Calista s'agenouilla près d'elle, la berçant comme une enfant. C'est fini. Mis à mort. Il est parti. Mais au loin. Des sirènes hurlaient déjà, déchirant la nuit barcelonaise. La police. Pour un motif futile. Une plainte pour harcèlement. Ou pire. Amy pensa à sa mère. À ce pont rompu. Et un sanglot la traversa. Comment en était-elle arrivée là? Gracia. Berceau de révolution. Devenait le théâtre de leur tragédie intime. Le lendemain matin. Le soleil perçait timidement les volets, peignant des rayures dorées sur le lit où elle s'était endormie enlacée. Calista se leva la première, préparant un café fort et des tostadas croustillantes, essayant de ramener un semblant de normalité. On va s'en sortir. Amy. Pense à notre voyage à Paris. Cet été. Les quais de la Seine. Les croissants chauds. On fuira tout ça. Amy sourit faiblement. Touchée par cette vision romantique. Si française dans son essence, Calista avait ce don de tisser des rêves comme des poèmes de Verlaine. Mais le téléphone d'Amy vibra, un message de sa mère. Reviens. On parle. S'il te plaît. 3 mots. Nus. Qui fissurèrent la glace. Elle y alla. Seule. Le cœur en bataille. L'appartement familial puait encore la tension de la veille, la photo gisait dans un coin. Déchirée mais pas irrécupérable. Isabelle était assise à la table de la cuisine. Les mains croisées sur un rosaire usé. Le visage défait. Assieds-toi. Ma fille. Sa voix. D'habitude tranchante. Tremblait. Amy obéit. Raide comme un soldat. Je ne comprends pas. C'est contre nature. La Bible. Amy l'interrompit. Les larmes montant. Maman. C'est mon cœur. Calista n'est pas une erreur, elle est ma vérité. Isabelle baissa les yeux. Et pour la première fois, Amy vit des larmes couler sur ses joues ridées. Ton père. Il t'aimait tant. S'il était là. Le silence s'étira. Lourd comme la pluie de la nuit précédente. Elles parlèrent des heures. Âprement. Isabelle raconta sa jeunesse à Madrid. Un amour interdit avec une danseuse de flamenco. Étouffée par la famille. J'ai renoncé. Amy. Pour survivre. Mais toi. Je ne veux pas que tu souffres comme moi. C'était un aveu. Fragile. Un pas vers la lumière. Amy pleura. Serra la main de sa mère. Et pour un instant, le fossé sembla se combler. Viens dîner ce soir. Avec elle. Je veux essayer. Amy hocha la tête. Émue. Ignorant que ce dîner serait le prélude à la tempête. Le soir venu, Calista arriva. Vêtue d'une robe fluide au ton terre de feu. Un bouquet de lavande à la main, un geste français. Poétique. Isabelle les accueillit d'un signe de tête raide.
mais servit le gazpacho avec une main moins tremblante. Le repas fut tendu, silence pesant. Regard fuyant. Calista, diplomate, parla de son enfance andalouse, de ses rêves d'artiste. Et petit à petit, Isabelle se détendit. Un sourire fugace aux lèvres quand Calista évoqua une recette de paella héritée de sa grand-mère. Amy observait, le cœur gonflé d'espoir. Peut-être que l'amour pouvait guérir les vieilles blessures. Mais la nuit apporta la trahison. Lola, l'ex de Calista, rongée par la jalousie, avait contacté Isabelle anonymement, envoyant des photos volées d'Amy et Calista en train de s'embrasser dans un parc. Protégez votre fille de cette perverse. Lisait-on en pièces jointes. Isabelle, encore fragile dans sa résolution, céda à la panique. Le lendemain, elle confronta Amy. C'est vrai? Ces images. C'est du chantage. Amy, blessée, explosa. C'est de l'amour? Maman. Pas du chantage. La dispute dégénéra. Isabelle, dans un élan de rage, appela la police, prétextant une influence néfaste sur sa fille mineure, un mensonge absurde. Car Amy était adulte. Je veux la protéger d'elle. Les sirènes hurlèrent de nouveau. Plus proches cette fois. Calista et Amy, alertés par un appel paniqué, se précipitèrent à l'appartement. La rue était bouclée. Des voisins curieux agglutinaient. 2 agents, impassibles, escortaient Calista vers une voiture de police pour interrogatoire. C'est une erreur, cria Amy, se jetant en avant. Mais un agent la retint. Et c'est alors qu'Isabelle surgit de la foule. Le visage blême. Arrêtez. C'est moi qui ai appelé. Laissez-la partir. C'est ma faute. Les agents hésitèrent, surpris par cette volte-face. Isabelle, les larmes aux yeux, se planta devant eux, bras écartés. Ma fille l'aime. Et moi? Moi? Je l'accepte maintenant. Allez-vous-en. Le monde sembla s'arrêter. Amy, stupéfaite, courut vers sa mère, l'enlaçant sous la pluie fine qui recommençait à tomber. Calista, libérée, les rejoignit, formant un cercle brisé mais rapiécé. Les agents, après un échange radio, repartirent, marmonnant quelque chose sur une plainte rétractée. La rue se vida, laissant 3 femmes enlacées, vulnérables et fortes à la fois. Isabelle murmura, « Pardonne-moi, ma fille. J'ai eu peur. Mais l'amour, c'est plus fort que la peur. » Dans les jours qui suivirent, une trêve fragile s'installa, comme un cessez-le-feu après une bataille acharnée. Amy et Calista rentrèrent au loft de Gracia. Mais cette fois, Isabelle les accompagnait pour un café, un geste minuscule, mais chargé de symboles. Assises autour de la table en bois patiné, sous le regard bienveillant d'une affiche de Matisse volée à une expo, elles parlèrent. Vraiment parlèrent. Isabelle raconta son passé enfoui, cette danseuse de flamenco. Maria, aux hanches ondulantes comme les vagues de l'Atlantique, qu'elle avait aimé en secret dans les ruelles sombres de Madrid, au milieu des années 80. C'était l'époque de la movida, de la liberté naissante après Franco. Mais pour nous, c'était encore la prison. J'ai fui. Amy. J'ai épousé ton père pour me taire.
Ces mots, prononcés d'une voix éraillée par les non-dits, libérèrent un flot de larmes chez les trois femmes. Calista, toujours la plus intuitive, posa une main sur celle d'Isabelle. Vous n'êtes pas seule, Sonora. L'amour ne choisit pas de chaînes. Il les brise. Isabelle hocha la tête. Ses yeux bruns, ses yeux qu'Amy avait hérités, mais adoucis par la jeunesse pétillant d'une lueur nouvelle. Ce soir-là, pour la première fois, elle embrassa Calista sur la joue. Un geste maladroit mais sincère, qui scella une alliance naissante. Amy, observant cela, sentit son cœur s'alléger, comme si le poids des années s'évaporait dans l'air embaumé de jasmin qui flottait depuis le balcon. Pourtant, la trahison de Lola planait encore comme un nuage noir. Qui était cette ombre du passé? Lola, avec ses cheveux roux flamboyants et son tempérament de feu, avait été la première grande passion de Calista à Séville. Une relation passionnée, faite de nuit dans des caves à flamenco où les guitares pleuraient des complaintes d'amour perdu, mais qui s'était brisée sur les écueils de la jalousie. Lola, issue d'une famille de toreros traditionnalistes, n'avait jamais accepté la rupture. Elle harcelait Calista par message, par appels anonymes, jusqu'à ce que la jeune femme coupe tout contact en fuyant vers Barcelone. Je pensais que c'était fini, confia Calista à Amy, blottie contre elle sous les couvertures. Mais le passé a des griffes longues. Amy, touchée par cette vulnérabilité, décida d'agir. Elle contacta une amie avocate, une lesbienne militante nommée Sophia Ironie du sort, un prénom chargé pour Calista, qui promit d'enquêter discrètement. À Barcelone, on protège les nôtres, assura-t-elle au téléphone, sa voix un rempart contre la tempête. En attendant, leur amour fleurit dans l'urgence. Elles s'évadèrent pour un week-end à Sitges, cette station balnéaire gay-friendly au sud de la ville, où les plages de sable fin s'étendaient comme des invitations au paradis. Là, sous un ciel azur impitoyable, elles marchèrent pieds nus, main dans la main, ignorant les regards curieux des familles en vacances. Calista cueillit un coquillage nacré et le glissa dans la paume d'Amy. Pour te rappeler que sous la dureté, il y a de la beauté. Elles firent l'amour sur la terrasse de leur petite posada, avec la mer comme témoin, leurs corps se mêlant dans une danse lente, sensuelle, où chaque caresse était une déclaration d'éternité. De retour à Gracia, la routine reprit, mais enrichie d'une complicité nouvelle. Isabelle commença à visiter plus souvent, apportant des empanadas maison et des histoires de son enfance castillane. Un soir, elle surprit Amy et Calista dans un baiser volé en cuisine, et au lieu de se raidir, elle rit un rire rauque, libérateur. Vous me rappelez Maria et moi, sous les étoiles de Tolède. Ce fut le début d'une guérison collective. Amy organisa même un dîner réconciliateur, paella valencienne cuisinée à 4 mains, avec du vin de Rioja et des conversations qui déviaient vers Proust et les amours maudites de Sodome et Gomorrhe. Calista, lectrice vorace, citait des passages avec une passion qui faisait briller les yeux d'Isabelle. Mais la trahison revint frapper à la porte, plus vicieuse. Lola, informée par un commérage de quartier, avait contacté un journal local, un torchon sensationnaliste friand de scandales. Femme homophobe forcée d'accepter la perversion de sa fille, l'histoire choc de Gracia. Les mots, vulgaires et déformés, firent les gros titres en ligne. Amy le découvrit en se réveillant, le téléphone en main, le cœur au bord de l'implosion. C'est elle.
Lola a tout déformé. Maman est dépeinte comme une bigote repentie. Et nous comme des victimes pathétiques. Calista, pâle, serra les dents. On contre-attaque. Avec Sophia. L'avocate agit vite, une plainte pour diffamation. Soutenue par des preuves de harcèlement accumulées. Mais le mal était fait. Isabelle, blessée dans son orgueil, se replia d'abord. Je suis désolée. Amy. J'ai voulu vous protéger. Et voilà. Elle raccrocha au milieu d'un sanglot, laissant sa fille anéantie. Calista, pragmatique, prit les rênes, elle organisa une manifestation intime. Une veillée aux chandelles devant l'église du quartier, avec des amis de la communauté LGBTQ+ de Barcelone. Des pancartes peintes à la main, l'amour n'est pas un crime. Famille sans frontières. Amy y parla. La voix tremblante mais ferme. Évoquant l'Espagne post-Franco. Les luttes pour les droits. Et comment sa mère, malgré tout, représentait l'espoir d'un changement. Isabelle n'y était pas. Mais le lendemain, une lettre arriva, je viendrai. Pour toi. Parce que l'amour, même tardif, mérite une chance. Le processus judiciaire s'enlisa, comme souvent en Espagne, avec ses lenteurs bureaucratiques et ses juges aux préjugés tenaces. Lola, convoquée, nia tout, feignant l'innocence avec des larmes de crocodile. Je voulais juste alerter sur les dangers. Mais les preuves s'accumulaient, capture d'écran, témoignages. Au milieu de cela, l'amour d'Amy et Calista se forgea dans l'adversité. Elles s'enfuirent pour une nuit à Montserrat, la montagne sacrée aux pics acérés comme des remords. Là, dans un monastère reconverti en auberge, elles renouvelèrent leurs vœux informels, sous un ciel étoilé qui semblait bénir leur union. Jusqu'à ce que la mort nous sépare, ou que le monde nous accepte, jura Calista, glissant une bague en argent gravée d'un cœur entrelacé au doigt d'Amy. Pourtant, le vrai conflit couvait ailleurs. Isabelle, rongée par la culpabilité, commença à boire en secret du chéridou, vestige de ses soirées solitaires. Un soir, elle appela Amy en pleurs, « Viens. J'ai fait une bêtise. » Amy accourut, trouvant sa mère effondrée sur le sol, une bouteille vide à la main, des pilules éparpillées. Je ne supporte pas d'être cette mère monstrueuse dans les journaux. Et si Dieu me punit? Amy l'embrassa sur le front, la relevant avec une tendresse infinie. Dieu? C'est nous qui écrivons notre histoire? Maman. Calista arriva peu après, aidant à nettoyer, à rassurer. Ensemble, elles convinrent d'une thérapie familiale, avec une psychologue spécialisée dans les coming-out tardifs. Les séances étaient âpres. Des duels verbaux où les plaies s'ouvraient comme des fruits trop mûrs. Isabelle avoua sa haine refoulée envers elle-même, Amy. Sa peur d'être abandonnée, Calista. Son rôle d'intruse bienveillante. Petit à petit. Des rires perçaient les silences. Des anecdotes partagées scellaient les liens. Un après-midi. Lors d'une promenade au parc de la Ciutadella, Isabelle prit la main de Calista. Appelle-moi maman. Si tu veux. Ce fut un tremblement de terre intime. Un séisme qui remodela leurs âmes. Mais Lola n'en avait pas fini. Fouettée par la plainte, elle passa à l'acte, une nuit. Elle se posta devant le loft, ivre et hurlante. Calista, tu m'as trahi pour cette gamine. Sortez.
Salope! Les voisins appelèrent la police. Et cette fois, ce fut différent. Les agents arrivèrent, menottes à la main. Mais Lola, dans sa rage, accusa Calista de violence passée, un mensonge éhonté. Amy, terrifiée, vit sa bien-aimée emmenée. Et le monde bascula de nouveau. La cellule de détention provisoire de la commissariat de Gracia était un cube de béton froid, imprégné d'odeurs de désinfectant et de désespoir. Calista y passa la nuit, les poignets marqués par les menottes trop serrées, le cœur battant au rythme des horloges invisibles qui mesuraient son isolement. De l'autre côté des barreaux, Amy veillait, blottie sur un banc dur du couloir, murmurant des prières païennes apprises de Calista, invocation à Aphrodite, déesse des amours contrariés. Tiens bon, mis à mort. Je te sors de là. Sophia l'avocate, arrivée en trombe avec un dossier sous le bras, négociait farouchement avec le commissaire. Une femme aux traits sévères qui, miracle, semblait sensible à leur plaidoyer. Au lever du jour, Calista fut libérée sous caution. Les accusations de Lola démontées par des témoins oculaires. Elle émergea, pâle mais droite, et se jeta dans les bras d'Amy, qui pleurait de soulagement. C'est rien. Un cauchemar éphémère. Mais ce n'était pas rien. Cette arrestation arbitraire avait ravivé les fantômes, pour Calista. Les nuits en cellule rappelaient les menaces de sa famille à Séville, pour Amy. La peur viscérale de perdre l'unique amour qui l'avait sauvée. Elles rentrèrent au loft en silence. Le soleil matinal de Barcelone moqueur sur les toits de tuiles rouges. Isabelle les attendait. Un thermos de chocolat chaud à la main, un geste maternel, teinté de cette tendresse espagnole qui guérit les plaies. J'ai lu dans le journal. Cette folle. Je vais témoigner contre elle. Sa voix, ferme malgré les cernes, fit monter les larmes aux yeux d'Amy. Maman, tu n'es pas obligée. Mais Isabelle secoua la tête, son chignon grisonnant se dénouant légèrement, comme un symbole de sa libération. Si. Pour vous deux. J'en ai assez de me cacher. Ce fut le tournant, la mère homophobe, jadis mur de silence, devenait allié, bouclier contre la tempête. Le procès de Lola s'annonçait comme un drame en 3 actes. Un opéra buffat teinté de tragédie shakespearienne. La salle d'audience du palais de justice de Barcelone, avec ses colonnes de marbre veiné et ses vitraux filtrant une lumière sacrée, bruissait de murmures. Lola, assise au banc des accusés, ses cheveux roux domptés en un chignon impeccable, feignait la dignité. Mais ses yeux lançaient des éclairs de haine quand ils croisaient ceux de Calista. L'avocate de la partie civile, Sophia, défila les preuves, message harcelant, faux témoignage, l'article diffamatoire. Madame n'agit pas par jalousie, mais par haine homophobe, tonnatait-elle, sa voix résonnant comme un appel à la justice divine. Puis vint le tour d'Isabelle. Elle monta à la barre, vêtue d'une robe noire austère, un rosaire serré dans la paume moite. Le juge, un homme aux lunettes cerclées d'or, l'invita à prêter serment. Madame, vous êtes la mère de la plaignante. Pouvez-vous nous éclairer sur les faits? Isabelle inspira profondément. Son regard balayant la salle, Amy, tendue au premier rang, Calista à ses côtés, main serrée dans la sienne. Oui. Votre honneur. J'ai été homophobe. J'ai rejeté ma fille quand elle m'a avoué son amour pour Calista. J'ai même
Appeler la police une fois. Par peur irrationnelle. Un murmure parcourut l'assemblée. Lola ricana. Mais Isabelle continua. La voix gagnant en force. Mais j'ai appris. L'amour de ma fille n'est pas une maladie, c'est une lumière. Et cette femme, elle pointa Lola, a voulu l'éteindre par pure méchanceté. Je témoigne contre elle. Non pour vengeance. Mais pour protéger ce qui est sacré, la famille que nous choisissons. Les mots d'Isabelle firent l'effet d'une bombe. Le juge hocha la tête. Impressionnés, les journalistes scribouillaient furieusement. Amy. Les larmes coulant librement. Murmura à Calista, c'est elle. Ma mère. Ma vraie mère. Le verdict tomba 2 jours plus tard, Lola condamnée pour harcèlement et diffamation. Avec une amende salée et une injonction d'éloignement. À la sortie du tribunal. Sous un ciel de plomb qui menaçait de crever. Les 3 femmes s'enlacèrent. Ignorant les flashs des photographes. C'est fini. Souffla Calista. Mais Amy savait, ce n'était que le début d'une reconstruction. Le aftermath fut un baume sur les âmes meurtries. Isabelle déménagea partiellement au loft. Transformant une chambre en atelier de couture son hobby secret. Où elle brodait des motifs floraux inspirés des amours de son passé. Pour Maria, expliquait-elle. Fil en main. Tandis que Calista esquissait des portraits d'Amy. Ses traits affinés par la maturité naissante. Elle formait un trio improbable, la mère repentie. La fille épanouie. L'amante andalouse. Les soirées s'étiraient en veillées romantiques, lecture de Colette à voix haute. Avec sa prose sensuelle qui faisait rougir Isabelle, danse improvisée sur des tangos espagnols. Où Calista guidait Amy d'une main experte. Et Isabelle tapait du pied en rythme. Pourtant, le vrai test vint avec le voyage à Paris. Ce rêve caressé dans l'urgence. Elle partira à 3. En train de nuit depuis Barcelona 100. Les compartiments brinque-ballants comme un cœur amoureux. Paris les accueillit sous une pluie fine. Fidèle à sa réputation mélancolique. Elles logèrent dans un petit hôtel du Marais. Quartier des amours libres. Aux rues pavées de souvenirs proustiens. Le premier jour, elles flânèrent le long de la Seine. Isabelle émerveillée par les bouquinistes. Achetant un volume jauni d'à accent grave La recherche du temps perdu. C'est comme nos vies. Murmura-t-elle en lisant un passage sur les jalousies amoureuses. Amy et Calista. Main dans la main. Riaient des touristes. Mais au pont des Arts, elles attachèrent un cadenas gravé E+, C+, I pour toujours, jetant la clé dans l'eau trouble. La romance s'épanouit dans les détails, un pique-nique au Luxembourg avec des baguettes croustillantes et du camembert crémeux, une soirée au Moulin Rouge. Oui Isabelle. Ivre de champagne. Avoua danser le cancan dans sa jeunesse rebelle. Mais sous cette idylle, des ombres persistaient. Une nuit. Dans la chambre aux murs tapissés de velours. Amy surprit Isabelle en larmes. Et si je rechute? Si la société nous juge encore? Calista. Toujours la sage. La serra contre elle. La société change. Comme nous. Regardez l'Espagne, mariages égaux depuis 2005. Et maintenant? Des mères comme vous qui se battent. Isabelle sourit faiblement. Tu as raison. C'est pour ça que je suis là. Le climax inattendu survint lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la Bastille. Des milliers de voix scandaient « Amour sans frontières ». Des drapeaux arc-en-ciel flottants comme des voiles de liberté. Amy et Calista, au cœur de la foule, s'embrassèrent publiquement. Un geste libérateur. Mais un groupe d'extrémistes catholiques,
vestige d'une France conservatrice, surgit. Brandissant des pancartes haineuses, duel et PD. Une échauffourée éclata, la police intervint. Gaz lacrymogène et matraque. Dans la confusion, Isabelle se retrouva séparée, face à un agent qui, méprenant son rosaire pour un signe d'allégeance aux extrémistes, l'agrippa brutalement. Madame, reculez. Vous êtes avec eux. C'est là que le destin bascula. Écho cruel à Barcelone. Isabelle, les poumons brûlants. Vit Amy et Calista cernées plus loin. Un policier les poussant vers un fourgon. Sans réfléchir, elle se planta devant l'agent. Bras écartés. Sa silhouette frêle comme un rempart. Non. Ce sont mes filles. Laissez-les. Elles sont innocentes. L'agent hésita. Stupéfait par cette femme d'âge mûr défendant des déviantes. La foule autour applaudit. Des cris de « solidarité » fusant. Isabelle. La voix chevrotante mais inébranlable. Poursuivit, j'ai été homophobe. J'ai haï ce que je ne comprenais pas. Mais aujourd'hui, je me tiens ici pour elle. Pour l'amour. Les caméras des journalistes capturèrent l'instant, cette mère. Cheveux en désordre. Yeux flamboyants. Protégeant ses filles contre la force publique. Les agents reculèrent. La manifestation reprenant son cours triomphal. Amy et Calista accoururent, étreignant Isabelle dans un tourbillon d'émotions. Maman, tu nous as sauvés. Sous les acclamations, elles s'embrassèrent toutes trois un baiser chaste, filial, mais chargé d'une humanité profonde. Paris, ville des Lumières, illuminait leur rédemption. De retour à Barcelone, l'histoire d'Isabelle fit le tour des médias, la mère homophobe qui défend l'amour de sa fille devant la police. Des invitations affluèrent talk-shows. Associations mais elles choisirent la discrétion, préférant les dîners intimes. Calista exposa ses toiles à une galerie de Gracia. Une série intitulée « Rempart d'amour », inspirée de leur odyssée. Amy, forte de ce baptême du feu, lança un blog sur les coming-out familiaux. Sa plume aiguisée par les cicatrices. Les mois s'écoulèrent comme un vin doux, mûrissant les liens forgés dans l'adversité. Gracia, avec ses marchés bruissants et ses fêtes de quartier, devint le théâtre d'une renaissance collective. Isabelle, libérée de ses chaînes intérieures, s'engagea dans une association locale pour parents d'enfants LGBTQ+, animant des ateliers où elle partageait son parcours avec une humilité désarmante. J'ai appris que l'amour n'a pas de genre. Seulement une âme. Disait-elle. Sa voix, jadis tranchante, adoucie par l'expérience. Amy l'observait. Émerveillée. Depuis le fond de la salle. Calista à ses côtés. Un sourire complice aux lèvres. Leur amour, à elles deux, s'approfondit dans la quiétude reconquise. Calista, promue assistante dans une galerie d'art moderne, rentrait les bras chargés de croquis et d'idées folles, un voyage en Provence pour peindre les lavandes, ou une installation interactive sur les amours maternels. Amy, de son côté, bouclait son diplôme en design, infusant ses créations d'une sensibilité nouvelle, des affiches pour des campagnes anti-homophobie, aux courbes fluides évoquant des étreintes protectrices. Le soir, dans le loft réaménagé avec des touches personnelles, un coin prière pour Isabelle, un atelier pour Calista. Elle se retrouvait dans un rituel sacré, un bain partagé, parfumé à l'eucalyptus, où les mots coulaient comme l'eau.
lavant les résidus du passé. Un automne pluvieux? Elles décidèrent de formaliser leur union. Pas un mariage tape à Alexandre-Aveleuil, mais une cérémonie intime dans les jardins du parc Güell, sous les mosaïques ondulantes de Gaudí, qui semblaient célébrer l'amour dans toute sa fantaisie. Isabelle officierait. Non en prêtre, mais en témoin d'honneur. Un collier de perles cadeau de Maria, retrouvé dans un tiroir oublié autour du cou. Des amis vinrent, Sophia l'avocate, Hilar avec une bouteille de cava, des voisines de Gracia. Au rire contagieux, même un cousin andalou de Calista, repentant de son silence passé. Avec ce anneau, je te promets non seulement mon cœur, mais ma force pour affronter les tempêtes, murmura Amy, glissant l'anneau au doigt de Calista, sous un ciel zébré de nuages roses. Isabelle, les yeux humides, prononça un discours improvisé, teinté de sa prose castillane. L'amour, mes filles, est comme le flamenco, passionné, douloureux, mais invincible. J'ai dansé seule trop longtemps, aujourd'hui. Je danse avec vous. La foule applaudit. Et quand elles s'embrassèrent, un arc-en-ciel perça les nuages, comme un clin d'œil divin ou simplement barcelonais. Mais la vie, dans sa cruauté poétique, réservait encore une épreuve. Quelques semaines plus tard, un appel de Séville, la mère de Calista, atteinte d'un cancer, réclamait une réconciliation. Viens, Lija. Avant qu'il ne soit trop tard. Calista hésita. Les plaies rouvertes par les souvenirs de reniement. Amy et Isabelle l'encouragèrent, c'est ton flamenco à toi. Danse-le. Elles partirent ensemble. Un trio uni face à l'inconnu. La maison familiale. Une hacienda aux murs blanchis. Exhalait l'odeur de l'orange amère et des regrets. La mère, frêle sur son lit, aux cheveux noirs comme ceux de Calista mais clairsemés, tendit une main tremblante. J'ai été aveugle. Pardonne-moi. Des larmes coulèrent. Des histoires se déversèrent, l'enfance de Calista sous le soleil impitoyable. Les non-dits autour de la table du dîner. Isabelle, témoin silencieuse, posa une main sur l'épaule de la mourante. L'amour guérit. Même à la fin. Calista pardonna. Non par oubli, mais par choix, un acte de grâce qui libéra son âme. Quand la mère s'éteignit une semaine plus tard, paisiblement entourée, Calista pleura non de douleur, mais de libération. Merci d'être venue, murmura-t-elle à Amy et Isabelle lors du retour en train, la tête sur l'épaule de sa femme. De retour à Barcelone, la nouvelle fit écho dans leur communauté, des dons affluèrent pour l'association d'Isabelle. Inspirés par ce témoignage de transmutation. Amy et Calista, fortes de ces couches successives, envisagèrent l'adoption à un horizon lointain, mais lumineux. Des enfants qui grandiront sans chaîne, rêvait Amy, caressant le ventre encore plat de Calista, qui riait de cette vision. Isabelle, grand-mère en puissance, brodait déjà des couvertures aux motifs arc-en-ciel. L'hiver arriva, drapant Gracia d'un manteau de brume marine. Lors de la veillée de Noël, dans l'église du quartier Ironie bienveillante, elles allumèrent des cierges pour les absents, le père d'Amy, Maria la danseuse, la mère de Calista. Pour les amours qui nous ont formés, dit Isabelle. Sa voix un pont entre passé et avenir. Dehors, la neige rare à Barcelone tombait en flocons légers, effaçant les traces des luttes anciennes.
Et ainsi, dans cette ville de passion contrariée, 3 femmes apprirent que l'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe de remords et de renaissance. Amy et Calista, enlacés sur le balcon, regardaient les lumières de la Sagrada Familia scintiller au loin, un chef-d'œuvre inachevé comme leur vie. « Jusqu'où irons-nous » murmura Amy. Calista sourit, ses yeux sombres reflétant les étoiles. « Jusqu'à ce que le monde soit prêt. Ou jusqu'à ce que nous le rendions prêt. » Isabelle, depuis la cuisine, apporta du vin chaud, à nous. À l'amour qui triomphe. Dans le silence complice, sous le ciel espagnol teinté de bleu français, elles burent à l'avenir un toast à la tendresse humaine, éternelle et invincible.